Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma aguerúma ñandéve ñande programa. Pende programa avei pehendusetéva Ka'ay ha Doral hermano-kuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa guive jepytaso mbaretépe jaharei jeýma hese edición número 474 ha ambohasáoma peẽme peteĩ abrazo rompe espalda péicha ñaime jeýma oñondivéi. Más 595 985 162 975 línea personal pe pillapaitemoĩ mba'erãpa lo oĩta. Ou la mensaje oky la mensaje he'i oĩva héẽ. Ha hetaitei mba'éngo oĩ jarrespondepaitéma lo oyentes kuéra. Ha'éngo oyentes ohendu la programa, oporandu, ombou la imensaje, jehaipyre térã katu ñe'ẽpu oñehenoietéva. Ha jaikuaárõ ñambohasa la respuesta ha umi ndajaikuaáirõ ndoja'e porã voi, che péicha voi. Ndaikuaái che hermano ha'e voi chupe, ndaipillái che upéva, che ndaikuaái. Ha nda'emo'ãi ndéve mba'eve porque ndaikuaái. Ndarekói evidencia ne'ẽiti astudia porã, ha ani la añemo'ãranduse gua'u mba'e ha peichahái ha'e ha'e'ỹ arã no. Amombe'u porã. Arekórõ si, aikuaárõ si. La che aikuaa lo mismo que peẽ peikuaa avei. Péicha jahareíma hese ha más todavía la evidencia. Bueno, aguyjéke enterovetéva tapichakuéra omosarambía ñane programa hína oparupiete avei ha péicha ñane corresponsal-kuéra opárupi sarambía hína ha avei ñane angirũ mbarete porã ñanepytyvõ ha ojapo ñande hína ko audio avei oedita ñande. Ha upévango omoĩ chupe la musica'ikuéra upépe de fondo ha mba'e. Ha omosarambi avei ha'e pe ko tembiapo ñane angirũ Pastor Sergio ha péicha avei ojapo la video techara'ãngamýi ñande pumbyry popegua michĩ'ívape jahecha hag̃ua, ñane ñe'ẽpu popeguápe, celular-pe. Ha ñaime Facebook-pe mediante upéva ñaime YouTube-pe ha upéva rupi lo mitã ñanderecha Telegram-pe oĩ ñanderecha mba'éicha tiko WhatsApp-pe. Iguéno che amigo, iporã katu, jahopytyse. Vuelvo a aclarar, jahopytýrõ la audio número 500, ñakontinuáta la ijáma guive. Oĩma guive la posibilidad, ndaha'éi que 500 ohopyty ha opáta la programa. La idea es alcanzar 500 audio. Ha oje'e chéve py la ndaipóri ndoexistíri la 500 audio ndoexistíri la ombo'éva la péa ko sistema guaraníme. Ha ta la jahopytýrõ hatĩ milagro. Ha jape jakontinuáta niko. Jahecha upe rire mba'e mboýpa ñande objetivo aja. Ha jahecháta en cuánto año alcanzaría los, los audios número 500 he'i. En cuánto años ha ndaikuaái. Ko'ág̃a por ejemplo ñaĩ 474 pe jeike. Ha pe diciembre-pe ojamboty un año kuri cuánto oĩ. Ha péa ko junio, julio-pe ñambotýta dos años de programa hína. Así es que capaz que ko'ág̃a tañaiméma mba'emépe jaikéma hína. Marzo iko ñaime. Bueno. Ha capaz que, capaz que jahupyty hemby ñande jahupyty hag̃ua 500 audio hemby ñande no sa'ipaitéma hemby ñande ko'ág̃a ñaĩ 74. 6 más 80, 26 audio, más o menos un mes. ¿Vio? Y bueno, y vamos a ver. Capaz que ñande raja 2 años y katu un poquitito menos. Ha upéi jahecháta mboýpa ñag̃uahẽta. Oñetéma, jahechami ñane ñeporandukuéra jareko liñativo hína, si girotivo pe Casemiro g̃uarã, upéva pemboúnte che la mensaje pejevalesérõ liñativo enviáta peẽme, pende privado iva sino en el grupo. Porque péa línea personal, más 595 985 162 975 pa ñane línea personal activo ñaína. Péape ñamba'apo hína lo oĩta. Y bueno, Juan capítulo, sí, Juan capítulo Este, oĩ Juan capítulo 1, oĩ capítulo 2, jarekopaite. Ha rehendusérõ che irũ máke eñatõi YouTube. Ka'ay ha Torá emoĩ upépe. Ha upépe oaparesétama oĩ nde la audio-kuéra, la video, la ehecha, ehendu ha eanota. Emoĩ chupe estudio de Juan mba'e, ka'ay ha Torá. Sí, porque oĩ jareko upépe Gálatas ha jareko Efesios. Oĩ hína upépe, sí. Bueno, oĩmbaite hína ko'ág̃a ojupi oho hína ja YouTube. Si es que eñepyrũsérõ ejapóti estudio privado'i, porque hetáma la grupo-pe roĩ. Che ja arrecomendáma algunos hermano-pe la audio orreparti hag̃ua porque ja hetáma che. Ha nde gustáramo estudiase en privado eike YouTube ha eheka upépe la oĩmbaite, oĩmbaite la de Juan. Estudio de Juan ere erea. Ko'ág̃a ko este ko temporada gua ko etopáta jehechami etopáta apoporandu hína Juan Sí, oĩ ijáiti upéva. Ijáiti hína, sí, de sobra. Juan capítulo 7 oĩti ahí. Sí, es cuestión de entrar e investigar eipyvara upépe. Bueno, mba'etekóivo, mba'e jaha hese hína mba'éiko la ñane comentariomi de Y bueno, mi amigo querido, con toda la evidencia, la estamos che justamente te tapichápe aclarar hína kuri la la yo creo o yo siento o a mí me dijo el Espíritu Santo y eso no voy a cambiar. Ha la escritura he'i ndéve otra cosa, o sea, má la más inspirada. Che ame'ẽmbaite peẽme evidencia, ame'ẽ nde evidencia no falsificado, versículo verdadero, auténtico. Ha nde nereconoceséiramo la, o sea, nde reconoceséiramo porque nde orrevela supuestamente el Espíritu Santo que él es una persona, ¿eh? De la tercera, es la tercera persona de la Trinidad. Ha nde nerekambiamo'ãi upéva porque nde recree ha rerovia ha resentí. Bueno, entonces ovaleve la nde la ne emoción ha la nde oñantoja la que vos pensás que es cierto, porque mba'éichata ocontradecíta la escritura la nde. Entonces, che amigo mi oĩ porã, arrespeta la pene la ne decisión, pero naiméi de acuerdo. Porque marã entonces tanta evidencia, marã tanto estudio pejyure la upe rire, no, yo creo, yo siento y a mí me dijo luego el Espíritu Santo que tal cosa. O sea, orrevelapa moĩ nde ra'e ha nde atu che momba'apo hína. Pero la nde revelación, pues ndohói la escritura, hermano. Hay revelaciones que me están tirando que no, no cuadran con la escritura. Aporandu peẽme moõpa oĩ upéva la Biblia-pe ha no, porque no, upéva orrevela chupe aparte el Espíritu Santo. Y bueno, sigue, sigue contradiciendo el Espíritu Santo, el poder, el Padre mismo se contradice porque ese es el poder del Padre. Ha orreveláta nde ipoder rupi la ha'e he'iakue una parte okontradecipa jeýta con la falsa doctrina. Ay, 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 qué bárbaro. Y bueno, ahí era peẽme. No, y se respeta la... A veces no obligamos ahí, a veces, como que a mí me piden, yo creo, evidencia, moĩ la Biblia de pea, moĩ la moa, bueno, apaite peẽme. Inclusive si es falsificado, ha'e porã jey peẽme falsificado, no, ndoikuaaséi mba'e. Bueno, ndéko la ne inspiración la nde, la nde ere hína, yo creo, yo siento, a mí me reveló el Espíritu Santo. Ha ejevasa versículo falso-pe. Ha ahechakapáma nde mba'éichata la Espíritu Santo, mba'éichata la el poder, el Padre oipurúta la ipoder nembotavy hag̃ua. Epáyna mano, japáyna lo hermano. Pero bueno, mba'éta ja'éta nde. Ya, ndaki'ĩ mba'e ja. Ya continúa ñande este respecto a si podemos tener ha upépe che ha'e la Espíritu Santo es un poder. No, oĩ no iría de acuerdo. Ndoikuaaséi mba'eve evidencia ahí, porque ha'ekuéra oreko revelación. Tiene revelación de quién es el Espíritu Santo ha oreko revelación de, del nombre Jesús he'i así es que che amigo umi mba'e ja'éta nde. A ver, eh, upéva ndadiscutisevéimante la programa porque pe ifaciletei ko nde ere che que tener revelación del nombre de Jesús porque a hi'ári ejavy a ver a, a Pablo arãgua'e ndaha'éi a Pedro. Eh, el apóstol Pablo con lo ojerrevela el Mesías he'i chupe la yo soy pero ese en el español. Ha'e claramente, vaya ikatu jahechaka nde upe rire que Pablo omombe'u hague la itestimonio ha el Mesías oñe'ẽ hague chupe hebréope. Mba'e chupe la hebréope oñe'ẽrõ chupe he'íta chupe, Yo soy Jesús. Así como a, a, a Pablo le reveló su nombre, bueno, a, vos decís que a vos también te reveló su nombre y que es Jesús, y bueno, nadie te cambia. Ay, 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 oĩma, yo no estoy para cambiar a nadie acá. Che amombe'umínte las verdades. Ame'ẽ peẽme la aexplica peẽme, ame'ẽ peẽme evidencia. Ha peẽ peikuaáta pende pejapo upéva. El que quiere aceptar, acepta, el que no, tranquilo che amigo. Eh, oĩ algunos números amarkáta oĩ porque nemomba'apo heta che hermano ha ejapopa chupe la paso eexplicapáma chupe nuhemba chupe la no hay tiempo ndaje olee hag̃ua ha chupe ndaipóri voi oconvencer porque orekopáma la revelación. Pa qué tan ma'erãpio tanto entonces la pregunta ma'ẽpio tanto ojyure explicaciones. Ma'ẽpio che japo nde apicha. Avei nanetiempomo'ãirõ la eleepa hag̃ua ipukueteíma, no tiene tiempo para leer PDF, no orekói tiempo orrevisa hag̃ua la audio porque ipukúma. Ha oreko oípy la revelación así es que se queda nomás con eso. Ha upéva ndemango'i ere amo'ã che aréma pono la veces che aiko la ambiapa peẽme la Ay, ay, ay. Está, tranquilo. Hay que a ver, 16, 16, 16, vio. Jaharei hese upéicha amo, péicha ko lo mitã hína. 16, 16. Todavía un poco y no me veréis. Y de nuevo un poco y me veréis, porque voy al Padre. Todavía un poco y no me veréis. Jechami 16, 16, bim. Dentro de poco ustedes no me verán, pero poco más tarde me verán. Sí, sa'ipaitéma ofalta hína la ndacherechavéi hag̃ua. Katu uperiemínte cherechajeýta. Uperiénte che uperire cherechajeýta. Ápe sa'íma ofalta ndapecherechavéima hag̃ua, katu uperire pecherechajeýta. Bueno, guarani. Sa'íma ofalta. O sea, bueno, y estamos ya en el capítulo 16. Pues jaikéta hína ág̃a Judas ontregáta chupe pe amo. Y no le van a... Omanóta gua'e. 3 días, 3 noches ndohechamo'ãi chupe. Nadie, nadie le va a ver. Mavete. Porque ha'éngo omanóta, va a estar muerto, omanóta. He'õngue oĩta. Bueno, ha avei japorandúma chupe. Entonces algunos de sus discípulos se dijeron uno a otro, ¿qué significa eso que nos dice? Dentro de poco no me verán, pero poco más tarde me verán. ¿Y por qué dices, voy al Padre? O sea, no entendéis de alguno se va. Mba'éiko la, mba'éiko he'ise péa? Mba'éiko la ere ore? Sa'ipaitéma ohecha ofalta ndapecherechavéi hag̃ua katu upe rire pecherecha jeýta. Che ningo aháta che rúpe. Mba'éiko he'ise kóa? Mba'éiko he'ise kóa ko'ã mba'e? Mba'éiko he'ise ko'ã mba'e eréva oréve? Jetu'u'i oĩ la ñantendepa hag̃ua la Mesías-pe ha ja ndajaprestáiramo atención. Pero aunque ha'e siempre oheka la manera mba'e ontendeka la idiscipulokuérape, ipaciencia. Ñantendesérõ ha ñanepacienciarõ ahí ñande la por la palabra, por la Torah, por la enseñanza, ojerreveláta ñande, ojerreveláta ñande. Ha péicha, ha'ete voi ku núnka mba'e nde'íri va'ekue chupekuéra el Mesías la mba'épa oikóta hese hína. Ja og̃uahẽma la hora hína ha'ekuéra ne'ĩ opa hína, mba'éiko he'ise upéva, mba'éiko he'ise la ohóta. Mba'éicha ohóta al Padre, mba'éiko he'ise péva, mba'éiko nde la ereséva ore. Kañete voi péicha. Ha upépe he'i oñeporandu hikuái, Mba'éiko he'ise he'íramo sapy'ami, mbykymi? Na nañantendéi ningo la mba'épa he'i hína. Upémaramo Yahoshua ohechakuaa hesekuéra ha'ekuéra omba'eporanduseha chupe. Ha he'i chupekuéra, Peñeporandúiko peẽ oñondie jeýnte umi mba'e ha'e akue peẽme. Pe sapy'amínte ndapecherechamo'ãi katu upe rire pecherecha jeytaha. Añete, añete ha'e peẽme, peẽ ningo penerasẽta, pembyasýta, peñelamentáta, katu ko'ã ndogueroviáiva ovy'áta. Peẽ ningo peñepy'ambyasýta, katu pende pe pende ñepy'ambyasy upévagui oikóta vy'a upe rire. Pe kuña ningo imembývo hasyeterei ha og̃uahẽma hína imembyha óra. Ha katu imembyriemi ha omoheñói rie ku mitãmi naimandu'avéima pe imba'asýgui, katu ha'e ovy'aitereígui omoheñói haguére peteĩ kuimba'e ko múndope. Héẽ. Péicha avei peẽ, ko'ág̃a ningo añete, og̃uahẽma peẽme pe vy'a'ỹ. Katu che ha'e peẽme porohecha jeýtaha, ha pene korasõ ovy'a jeýta, ha avave ndoipe'amo'ãi pendehegui ko vy'a tuichaite peguerekótava. 22 vemos aleína añeipira guaraníme che. Bueno, y tremendo ko conversación ápe oiko aja mba'eichaitépa el Mesías oconsola jey chupekuéra. Oavisa porã jepe chupekuéra aja, ndapecherechamo'ãi chéngo aháta hína papá. ¿De qué le estaba hablando el Mesías? Mba'ére he'i la voy al Padre? Mba'e he'ise upéva nde omanóta, orresucitáta, upéi oascendéta y todo eso se va a cumplir. Ha oñekumplipaitéta hína. Ág̃a omanóta tres día y tres noche. Hablando de tres día y tres noche, ne'ẽti opu'asa che hína tapicha oĩ pedeve che hína pende perrefuta que che la domingo domingo orresucita hague el Mesías ha naperrespondéingo che la che tres día y tres noche. Mateo 12:40. Peñemoki'ĩmbaite aha'arõ are'íma aha'arõ hína. Nosẽi pio peẽme la nosẽmo'ãi peẽme nunca la domingo, tres días y tres noches. Ha'éko he'i upéicha omoĩ. Así como estuvo Jonás en el vientre del gran pez tres días y tres noches, así es necesario que el Hijo del Hombre esté mboy día, tres días y tres noches he'i. Moõpe en el corazón de la tierra. Y luego resucitará allá. Upévango jaikuaamo'ãi. Pero upe tres día, upe tres noche la nosẽi lo mitãme. O si no osẽma ha oĩ norrekonoseséiva la ojavy hague ha oñemokirirĩntema. Katu upéva avei. Nosẽmo'ãi nde chamígo la domingo ni nunca. Ni nunca. Mba'éicha viernes ejuka tres día y tres noche. Mboy hórata oreko tres día y tres noche. Péva nde eraha 72, claro que sí. Ni Einstein, el científico más preparado, pero la viernes onohẽ la cuenta ha la tres días y tres noches ha no no calzái chupe. Mba'éiko la oikuaa he'i. A ver, algo anda mal he'i. Algo no me cuadra he'i. Ha ñande atu pya'e ojesolucionáta, eh, viernes, sábado, domingo, tres días. No, nada que ver. Upéicha pe jaconta la día, a las 3 omano ha'e. A las 3 de la tarde muere. Y los días se cuentan en 24 horas. Y otro, los días bíblicos termina a la puesta del sol. Ha oñepyrũ otro día a la puesta del sol. Ñanda jarahãiva en cuenta, Chárke oikóta ñandehegui. Así es que ápe el Mesías he'i, bueno, che amanóta. Kuehevéma he'i lo mitã hetaite la upéva la problema gui la donde yo voy vosotros no podéis ir. Nde py oĩ nambíre he'i. Hetaiterei la este comentario ojapo otro lado oparei ojapi. Y el dónde se va? No, que él está hablando que él, él se fue en el infierno y que los discípulos no pueden ir. Mira, chores. Mm. Mba'éicha ohóta ojapo infierno-pe ha'e? Una mala interpretación de la escritura. Ha ko'ápengo ha'e oespecifica, algo especifica, ko'ág̃a mba'e he'i, voy al Padre. Entonces, pa che aexplicapaite peẽme upe audio kuri. Upéi ahenduka chupekuéra la dónde está. Bueno, algunos reconoce, a otros no. Porque ohónte vai la infierno opredica ha'e. Eh. Ha mba'éicha la tres días, tres noches omanórõ. Si él estaba muerto, ¿cómo pico dice, ustedes dicen que él estaba vivo en el infierno? Si uno muere, está muerto. Ha mba'éicha pio, mba'e pio ha'e ojapo eh, resucitado en el infierno predicando, si él estaba muerto. No concordái la Mateo 12, 40 nte oĩ la pende eh, pechokapaite upépe. Mm. Ha upéi mba'e eh, Pablo he'i eh, el Padre omborresucita hague chupe omano va'ekue apytégui. Ha si él estaba vivo en el infierno, entonces nunca murió. Ha upéva ne'ĩra responde che ahí. Ha a veces mandu'apa jey porque jaike jey la tema. Entonces, no. Dentro de, eh, ¿por qué dice poco? Por, por 3 días y 3 noches. Ndaipukumo'ãi. Ha pe 3 días, pe 3 noches ndapecherechamo'ãvéima. Ha upéi pecherecha jeýta he'i. Aime jeýta pendie un poco porã. ¿Cuántos días tuvo el Mesías con los discípulos después de resucitar? ¿Cuántos días tuvo? 40, 40 días. Bueno, ha upéi piko mba'e oiko ra'e. Ascensión. Mm. Ha upéi o, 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 upéi oascende rire ha'e piko oreko jey hikuái contacto con el Mesías ojotopa jey ojoecha jey. Oñorresponde kuri, claro que sí, el Mesías se le manifestó, pero ese es a, ese es a Pablo, ne ere akue pe Pedro. Ese es a Pablo, ese no era a, a los 12. Estamos hablando de los 12. Ápengo ha'e he'i chupekuéra, pe che recháta, naimemo'ãi penendie un poco, upéi aĩjýta penendie un poco. Bueno, estaba hablando de su muerte y de su resurrección. 40 días. 3 días, 3 noches muere el Mesías. Sí. No muere el viernes. Sí. No concuerda. 3 días, 3 noches no concuerda con el viernes. Se malinterpretó. Upéva oĩ otro estudio ajapo va'ekue. Aréma ajapo peẽme lo mitãpe oseguínte hína con que claramente la escritura dice que al otro día era día de reposo. Sí, está bien, pero lo que ustedes no saben que lo que la escritura está diciendo ahí, no es el reposo semanal el día séptimo. Pearã, ya lean la Torá, los hermanos, la Torá, mba'e upépe he'i, upépe oexplicapaite nde la fiesta, el, a la Pascua, primer día de, de fiesta de, los, de, de la eh, panes sin levadura es, eh, es un día de reposo. Mm, y a eso se refiere ahí. No se refiere a, al, al día de reposo semanal que es Shabbat o sábado. Pero si no arrepetipaite jeýta meme, si ja explicapaitéma upéva kuri. Pero ápegui alguno pono ñamongueraipa la umi oestudiáva ñanendie. Hay que entender, eh, ja, jaestudiángo las apópe las festividades y no son festividades solamente para los judíos. Ese, cuando esa, esas órdenes se entregó estaba 12 tribus. Bueno, eh, mba'éiko otra cosa aveina la ikatu aja aclarami. Eh, amañáta ápe ko eh, péva oĩ porã ko comentario, eh, pregunta. ¿Me puede explicar si él es el padre? ¿Por qué no dice, por qué dice que va junto al padre? Ha upéva peteĩ mésema jaexplica peẽme. Que él no es porque él no es el padre. Sencillo. péva oĩ porã, es como una pregunta para hacerle también a lo que creen que el Mesías es, el Mesías es el Padre. Ápe mba'e he'i, porque yo voy al Padre. Ha'e haguére peẽme upéva, porque yo voy al Padre. Napentendéi pio, la che ahataha papápe, papándi. O sea, claramente dice que él va a ir junto a otro ser, que es su papá, que es su padre. Entonces he'iháicha ko'ápe ko oporandu, entonces mba'e, mba'éicha pio la ha'e, si él era el padre, mba'ére he'i ahajýta papá rendápe, o sea, mba'e la oikuaa. Ko tati confusión ave. Claramente que él no es el padre, ya, ya se entiende. Y ese otro estudio, a lo que no, no están todavía, eh, ya copaite la evidencia de la Trinidad. Eh, quién es el Padre, quién es el Hijo y qué es el Espíritu Santo. Mba'éichapa ñantende arã bíblicamente. Umi entero oĩmbaite, jarekopaite. Y bueno, este japónte comentario japajere'i ave ipuku la ñande versículo py ha algunas preguntitas. Eh, a partir de la ascensión del Mesías junto al Padre y la venida del Espíritu Santo en la fiesta de Pentecostés, se abre el camino para una comunión directa con el Padre, como lo dice en Juan 14, 6, teniendo a nuestro Salvador como mediador y sumo sacerdote. 1 Timoteo 2, 5, Hebreos 7, 24, 27. Bueno, importante pues ahí, que a partir de la ascensión del Mesías, 16, 23, en aquel día no me preguntaréis nada, de cierto digo que todo cuando pidiera al Padre en mi nombre, Él se lo dará. Ahí está. ¿Por qué? Porque a partir de la ascensión desciende el Espíritu Santo en Pentecostés, a partir de ahí ya tenemos conexión directa con el Padre, pero siempre en el nombre de Yahushua HaMashiach. Es el mediador. Jareko conexión ñande, ñande y también nosotros, no solamente los que creían en él que eran judíos, todos los gentiles que creemos en el Mesías, ya guardaba el mandamiento, y ahí en el nuevo pacto de Jeremías 31, 31, 33, y que hemos recibido el Espíritu Santo al ser bautizado, ojejapo la ñemoñapymi o la inmersión en el nombre de Yahushua HaMashiach, oĩháicha hína Hechos 2, 38 y 9, 10 versículo más. Entonces, ñande jareko la posibilidad ikatu hag̃uáicha avei ñande jareko ha jamba'ejerure chupe, pero la ñane mba'ejerure, la ñane ñe'ẽ, la ñande ruego, la ñande súplica, la ñañembo'e, ohasa raẽ arã Yahshua rupi, ñande Salvador rupi, el Mesías rupi, og̃uahẽ hag̃ua al Padre, ndikatúi directo ndéma, ndikatúi directo ndéma, porque si no la mediador oĩ rei. Y ahí hay un problema con aquellos que no creen en el Mesías. Jetu'u péa, sin mediador oĩvi, ha'ekuéra péicha, no hay sentido péa. Y bueno, eh, jahejána ave che ñane comentario'i. Eh, ápe he'i, podría ser que de esta manera el Mesías se refería al, sí, se refería al encuentro con sus discípulos, está bien, luego de su resurrección. Bueno. Sí, eso ya aclaré. Hi'ári ame'ẽma peẽme gui versículo de dónde están los muertos. Él no estuvo vivo predicando en un infierno, porque él estaba muerto. ¿Entendéna? Bueno. A ver, y esto le era muy difícil entender con simples palabras, pero cuando les toque experimentar el encuentro con el Mesías, luego de su resurrección, les será una experiencia que les marcará la vida para siempre. Lo mismo nos sucede a muchos de nosotros. Al tener ese encuentro con el Mesías resucitado, ya nuestra vida nunca será igual. Pe ahí será. Sí, ah, me imagino, a mí nada de pedita imagina ese programa topa llevo comentario, es importante. Este, imaginamína pe mba'éicha piko ha'ekuéra ojaparese chupekuéra el Mesías jatokáta hína gui. Omanóma kuri ha ojaparese ha ndéi apytáta ha'ekuéra con el mismo pensamiento de toda, no, upévako ya cambiáma la ivida para siempre. Ha pe ñande ja ojerrevela ñandéve ko'ã verda, ojerrevela ñandéve ko'ã nombre verdadero, ojerrevela ñandéve ko'ã doctrina iporãitéva. Ñaikũmby voi, okambiáma ñande ñane pensamiento, ñande vida. Ja hasýma la péicha péichante heja. Así es. Bueno, excelente, espectacular. Jajotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo ko programa héra hína Ka'ay Natural, hermano-kuéra. Shalom, bendiciones, hasta mañana.